Ci siamo Cd, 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 fdm, fdm, fdm Niente, niente Non ha reso Delusione, delusione Ma quella del prima proprio c'ha a fare Sì, sì Andiamo dietro, andiamo dietro, andiamo dietro Un po' sporca Bello, bello Eccola, eccola Bella, mamma mia La fammo dritta Intanto c'è la macchina Di più C'è gente dentro Saranno quelli colchere Mi schizzo, questo è il voglio Fare il caffelante Siamo cagati No, no, no Andiamo avanti Andiamo avanti No, no Dato pulisci, stupino Ho spioppato un pallone di caffè Ma pulisci un po' Leonardo, prevedi Ma che vedi? Vedi giù un cristiano E' come il trofi integrale E' fermetelo Vedi che in me fanno i tergi cristalli Ti tiglia trofi Che bello Bello Dai, che la macchina è felice Che sei, ha dato che aveva felice Sì, sì, sì Grazie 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 Grazie